Huriani di bata na hinolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, di bagasan tikion adorang so hita parsauliun hata ni Tuhatta, marsada ni rohamay hita martanya kita. Dame ni di bata na sumurong siyan saluhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na tolas tuhita dienek mai sian buku pangukapon na tu si Johannes bidusada mamuka may siya naya opat masoho may sa tuay na pawaluhon asa tajaha maamanginang odo hata ni Tuhatta. Au surat ni si Johannes mandapot ton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu do dame sian ibana na mangului. Nang manguluhian jala na nengro. Nang sian na pitutodi na diadopan ni habang sana. Nang siya Jesus Kristus sitidangi haposani na parjulu tubuh siya nakka ng mate. Sigonggom akaraja ni tanoon. Iba na do makaholongi hita, jala di palua hita, siyan do satta marhite-hite mudarna. Dijadiho do hita gabi harajaon hamalimon di debata amanay. Di iba na mahasangapon do hagugoon ro di saliling-liling na amen. Ida ma naroma iba na di bagasan obun. Idaw ni nasa mata do ibana, nangakanang manulang ibana, gabi mangangguhi bema salu bangso di tanoon mida ibana, ima tutu, amen. Audo bonana jala ujungna ni natuhan debata nuaing, debata nang adokyan, naneng roi sigonggom saluhu na, ido yang usaha na. Dihita saluhu na kadamang do dainang nehinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Salah satu naik konima porlu botoota jala ulahonotta di tonga-tonga ni parngoluon jala madala niya ka parngoluonon ima manangiho debata. Manangiho debata gabi hal pokok do dihita. Molo nunga radot tita manangiho debata, molo nunga tapak kedirita manangiho debata, dak adong be akka ulaw na ramun di tonga-tonga ni ngolutta. Bahkan molo nunga ngolutom manangiho debata di tonga-tonga ni akka parngoluon. Molo songgo pe akka habuk ni roha, molo jupang be akka si taonon, molo rope akka ragam ni akka hahasitong, alay molo nunga tatangi debata, margugo do hita mangadopi saluhut nai. Amanginang nahinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan jamitatta nasa tuhita di apala partikyanon, takas do si taonon na niadopan ni halak Kristen na parjolo, na di bagasan si taonon do nasida, di bayan panggonggomion ni Kaisar Domitianus, dilele nasida, di paburu-buru nasida, bahkan nang dipamate nasida. Buasa dihasugohoni mahala Rom do panggonggomina do taringot barita nauli, taringot ima Yesus Kristus. Jadi di situasi ima ala disugo ni rohani panggonggomi Roma talumobi Kaisar Domitianus di hatihai pola do ima dibuang si Johannes sisian ni Tuhan Yesus si tu sada inganan na lungun ima tu pulau Patmos.
Tujuanna asa mata ibana di sana. Tujuanna asa unang bedi parara ibana barita nauli taringot ima naung disesa Jesus dosa di portibion marhite-hite na mata ibana jala mula mangolu. Alai justru dipakai debatado. Si Yohanes tetap pasahaton barita nauli. Nang pedipabali ibana tu sada inganan, tu sada pulo na masalungun, tu sada pulo na so ado akahanguluan. Alai diparoro di batado nguluna. Didongani di batado ibana. Jela si Yohanes pe di bagasan akasi taononi say tangido ibana tu debata. Aleni gabi margogo do ibana mangadupi si taonon naro tunguluna. Di situasi ima diliw debata pangukapot tu ibana. Pangukapon na nileho ni debata tu ibana. Ima na nang surat no dibana, na nang pasato dibana. Tu akka halak na porsia. Na aduk ima di pitu huria. Na didokon ima di bagasan turpukot. Akka huria dia may amanginang. Molo didokon ima di bagasan buku pangukaponon. Pitu huria na adong dikirim si Yohanes ima suratna manang pangukapon na. Ima tu huria Efesus, huria Simirna, huria Pargamos, huria Tiatira, Sardes, Philadelphia, la Laodikia. On sada inganan manang sada provinsi. Ale marsera do na pitu huriai jala na dipaburu-buru do imana pitu huri halak na porsiai. Sa sitong na nakolak na sida samping. Alay sudinang na ginonggoman ni Rom hatihai sudido halak na porsiai dipaburu-buru. Alay na pitu hurioma nang mewakili si taononi na pitu hurioma na mewakili akka naborati akka parsorioni ditongos si Yohanes ma pangukaponon asa patugun na sida asa totong say ditangyon na sida di bata say marhaporsyaw na sida ima tu Jesus sampai dido ima di bagasan turpukon au surat ni si Yohanes mandapoton na pitu huria na di Asia. Asiniroha madihamu do dame siat ibana na mangului nang manguluhian jalanan ng ro nang sian na pitu todi na diadupan ni habang sana. Parjulo sa hali dido si Yohanes do. Asa totong dame ni debata, todi ni debata na madongani na sida. Asa totong dipapos na sida rohana tu debata. Asa totong ima Kristus gabe di na sida gabe haposan di tonga-tongan ni akka parngolo di nasida nang peragam akka si taonon na bernit na niadupan na sida. Di bagasan turpukon di do ida ma naroma ibana di bagasan ogbun idaw ni nasa mata do ibana ditikina hobbar tulomo ni rohani debata Jesus Kristus na dihaporsyai na pitu huriai nekorodo musa ibana pataridahon imahuasona nekorodo musa ibana paluahon akan namarsitaonom dakko lang ima tu pitu huria sa sitong na amanginang. Alemolo tabuaton hata ni Tuhanon di tonga-tonga ni akaparngolota. Mono tungpe akaparngolotot amanginang songon na niyae. Halak na porsiya na di pitu huria na madapot ima baritaon ala ikon posdoro hatta. Ikon mga sahod debatado kita.
ikon ima debatado na totong ima tangi honota di tonga-tonga niya kaparngolota. Asa margugo kita mengadupi na masa manang mengadupi akasitahonon. Amanginang na haulongi hami di bagasa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan. Hobar tojahan ni jami taon di do tuhisa tangi homa debata asa manguluho. Na perjolus sahali na nang dohonon nami marhite-hite hatan ni Tuhan na sa tuhita dia pala partikyanon. Dang boy imata pung kiri di tonga-tonga ni akka parngulota ragam do akka na ragam do akka sitaunon na hita do pia manginang. Dang boy hita maluas yan akka sitaunon ni. Dang boy mata dokon asa dipasiding de batasya kita. Alay selama mangulu hita ikototong do pia adu patta sitaunon. Ala na adupat na do si tao no di tonga-tonga ni parngulo na amang inang. Naiko pangidot na to debata. Ima asa didongani kita. Asa diodihok kita. Ala ni di bagasan nakasitaw no natadopi iya manginang. Ikot tatangihom matuhani di tonga-tonga niya kaparngulota. Ikot tatangihom maima debatai. Di na mga dupi akasitaw no. Molo ima tatangihon debata marhaposa kita hulang di bagasan Kristus isabing gabe margugudo kita gabe dang madili bihita amanginang. Na jojo terjadi rosi taunon dang mapodo sita tu debata rosi taunon dang marhaposa kita tu debata gabe lam galido kita dibain akasitaw noni. Alay molo ima debata tatangihon. Lehonon na dogogo tuhita mga dopiaka sitaw non. Napadua damang dahinang nelonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus. Marhite-hite hata ni Tuhanon na nang diajaro do tuhita ganuk marsada-sada. Songod dia Kristus nang manubusita, songod dia Kristus na kehe, songod dia Kristus na pamonakok kita siyan akawaso ni dosa. Pataridaw na ibana do debata, na ibana do Tuhan, na ibana do si Pangulo kita, ibana do bonana do ujungna, ibana do alfa do omega, ala na Kristus do bonana do ujungna, berarti haposatta. Holang ima tu debata sabing ma. Debata sabing do na paluahon ima. Bangso Israel sentano Mesir. Debata sa diri do na paluahon bangso Israel siyan parhatobanan ni Babel. Jala debata sa diri do di bagasan Yesus Kristus. Na paluaho kita siyan gonggoman ni dosa. Ala na Yesus Kristus no napaluwa kita siyan gonggoman ni dosa. Berarti monotumpe adong amang inang akasitaw no nataadopi. Na marwaso do debata. Na margogo do debata. Na paluwa kita siyan akasitaw no ni. Dang pasobo ni debata hita amang inang. Mangadopi akaparokilon. Alini tatangihon debata asa mangulu kita asunang mate akapartodiota. Amanginang nasa jolma naso olo manangihon debata sa sitong na hadiryon na nungamate. Partodyon na nungamate. Alini unang tapaluas partodiot tay mate. Unang tapaluas hadiriot tay mate. Dipangidu turpukod do tuhita. Molo akan na pituhurie asa margugo na sida. Nakita pe amanginang.
Iko margogo do hita di bagasa Tuhani mangadupi akasi taunoni. Aleni Kristus ima tapangasahon. Pola 2 hali di dok nakaninga di bagasa na onom do ay papituhon. Dijadiyo do hita gabi harajan hamalimon ni dibata. Amanai di ibana mahasanga po do hagogon ro di saling liling na. Amen. Di do nang pe di bagasan si taonon ima na pituhuriai jalan nang pe di bagasan si taonon nakita. Alai di debatado harajan hamalimon dihita. Harajan hamalimon na dido ima di bagasan turpukon berarti gabe partohap do kita. Di harajaon nang pinatupan ni Yesus Kristus marhite-hite nang diparsilakon ibana. Panubusyon na pinatupan ni Yesus Kristus nagabe bona ni haporsyot tadukehe ibana. Ido mabaik kita gabe partohap di harajaon hamalimon na pinatupan ni Yesus sabing. Amen. Berarti tutu sahat tolhas. Dia na papitu di do musenang. Ida ma naroma ibana di bagasan obun. Idaw dinasa mata do ibana. Nangaka nang manulag ibana. Gabe mangangguhi be masalu bangso di tanoon mida ibana. Ima tutu. Amen. Jadi di pangukapono di do ima si Yohanes do. Akan na manulag ibana. Akan na paburu-buru halak na porsea. Berengo dinasida do anongan. Sude do anongan. Na tigor parjahat mamereng haroro ni Jesus si do anongan. Na paduhalion. Alay aka parjahat na manulang ibana. Didok di bagasan terpukor. Mangangguhi. Lapatan na dapo ni debata. Alay anggo kita amanginang. Dung porsia kita tutuhan ta Yesus Kristus. Molo taberek ima Yesus Kristus narona paduhaulin. Halionnya nongan. Gabi ulup-ulup. Las ni roha. Dudapota. Amen. Ikota amit dodo amanginang. Ketika nanti Kristus datang. Maka kita akan bersuka cita. Maka kita akan beria-ria. Maka kita penuh dengan kebahagiaan. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Aleni molotung pe amanginang si taunoni ta adopi. Alai unang beditalu si taunoni hita. Kristus nunga manalhod dosa. Jala Kristus do na totong mangurupi hita. Iba na do bonana. Iba na do ujungna. Alani marhapatean. Holang tu Kristus hima nguluton. Tapatari dahom may marhite-hite parangi sigaro pare. Amen martanya kita. Muliate hupasah ruang nami tuho debata nami. Debata Jehovah, debata parang rohana sumurong. Taruli hami Tuhan sian hatam. Dipaingoto hami. Asa totong di bagasan pos nero hamanang hoko. Mulutung pe huadupi hami akasi taonon. Porsyedo hami Tuhan. Lehonom mudo gugu tu hami. Gabi margugu do hami. Mengadupi akasi taononi. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas ma dihita kadamang do dainang Tuhan Yesus ma mamasu hita.